بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students of grade 9 at the Innovators International Academy, today تاسع, and after learning about the defining and non-defining clauses, we are going to do some extra exercises on the relative clauses. We are going to start with the student book, page 14, exercise 5, and then we are going to do some extra and additional sentences on our topic. So let's start with exercise 5 from student book, page 14. In exercise 5, help Rashid to find out who the new members of his football team are. Describe each one in your notebook using relative pronouns based on the photographs below. So we have some pictures تاسع, and in these pictures we have persons. These persons are new members of Rashid's football team. So we want to introduce him to these persons by describing them. We want to describe these persons، بدنا نعطي معلومات أكثر عنهم, and in order to do that we will use the relative pronouns. So for example تاسع, the person who is studying in the library is Jabir. We have a person here. So we started with the person who is studying in the library. We described him, we described what he is doing, and then we mentioned his name. So the person who is studying in the library is Jabir. Now, number two, let's do it the same way. Now we can see that Sami is carrying a bag, or he is carrying a backpack. So in order to describe him, we will say the person who is carrying a backpack is Sami. Number three, now the special thing about Adel is that he is wearing a kufiya. So we are going to say that the person who is wearing a kufiya is Adel. And the last one, Mazen. Now we can see here that Mazen is holding a laptop in his hand. So we are going to say that the person who's carrying a laptop is Mazen, or who is holding a laptop is Mazen. Now I want you تاسع to see that all the relative clauses we have here are defining relative clauses، كلياتها من النوع الأول من ال relative clauses، defining. كيف حددت أنا تاسع؟ لما أتفرج على الجمل بعرف إنه المعلومات اللي موجودة بال relative clauses كلياتها كانت عندي essential أو أساسية، أنا ما بستطيع إني أستغني عنها، لأنه أنا الهدف الأساسي تاسع من التمرين إني أنا أعرف راشد على هدول الأعضاء، وكانت الطريقة الوحيدة للتعريف بإني أنا أوصفهم. فإذا استغنيت عن هذا الوصف بصير عندي الجملة غير مفهومة أو التعريف بهدول الأشخاص غير مفهوم. مشان هيك اعتبرت المعلومات اللي كانت موجودة عندي هي أساسية، ما كانت معلومات إضافية، وبالتالي أنا ما بستطيع إني أستغني عنها، وهذا هو الغرض من استخدام ال defining relative clauses. Now let's move تاسع to some extra practice. Join these sentences using relative pronouns. زي ما أخذنا تاسع وتعلمنا إنه أنا إذا كان في عندي جملتين، هدول الجملتين بدي أوصلهم باستخدام relative pronouns، في عندي مجموعة خطوات. أول خطوة مس هو إني أنا أحدد الاسم المشترك اللي موجود بالجملتين. لما أحدده لازم أحدد شو relative pronoun اللي مناسب إني أستخدمه معه من مجموعة relative pronouns اللي أخذناهم، اللي هم who, which, where, that and whose. وما تنسي مس بإني أنا بستطيع بس بال defining clause إني أستبدل who، which ب that. بعد ما أحدد هذا الاسم شو ال relative pronoun اللي مناسب إله، رح أحذف الاسم المشترك من الجملة الثانية، أبدأ بالجملة الأولى لعند نهاية الاسم المشترك، أدخل ال relative clause باستخدام ال relative pronoun وال relative clause من الجملة الثانية بدون الاسم المشترك، وبعدها أكمل بالجملة الأولى إذا كان ضايل فيها معلومات ما انحكت. خلينا نعمل تطبيق عملي لهذا الحكي بالجمل اللي موجودة عندي. في عندي مس هون number 1، Bill is recovering now, he had an accident last week. في عندي هون مس لازم أحدد الاسم المشترك اللي بعطي معلومات عنه إضافية بالجملة الثانية، وهون لما تقرأي الجملة تاسع رح تشوفي إنه أنا الاسم المشترك عندي هو Bill و he، بمعنى مس إنه أنا Bill موجودة as a proper noun بالجملة الأولى، وأشرت إله باستخدام ال pronoun he بالجملة الثانية، ف Bill كشخص موجود عندي بالجملتين. طيب. حكينا الخطوة الثانية إني أحدد بيل الإشي اللي راح أستخدمه أو ال relative pronoun اللي راح أستخدمه لوصفه، وهون عندي بيل ممكن ياخد who أو whose. Whose بحالة الملكية، وبما إنه أنا عندي هون ما وصفت الإشي اللي هو بملكه بالتالي راح أستخدم who، فراح تصير Bill who. بروح على الجملة الثانية بحذف الاسم المشترك اللي هو ال pronoun he، فراح تصير عندي Bill who had an accident last week is recovering now. Bill who had an accident last week is recovering now. وما تنسي miss، بما إنه أنا عندي non-defining clause، لأني أنا بعرف بيل حتى لو ما أعطيتيني المعلومة الإضافية عنه، فكانت عندي non-defining clause رح تكون عندي relative clause between commas. كمان مرة miss، ليه حكينا إنه هي non-defining؟ لأنه أنا عندي هون proper noun، يعني عندي اسم شخص صريح، وبالتالي أنا عارفة مين هو بيل. So Bill is recovering now هي عبارة عن معلومة أساسية عنه. كمعلومة إضافية رح أحكي لك إنه بيل صار معه حادث الأسبوع الماضي، فكانت عندي he had an accident last week هي عبارة عن extra information about Bill. لو أنا حذفتها رح أضلني أعرف مين هو بيل who is recovering now، رح يضل عندي كشخص معروف بالنسبة إلي لأنه اسمه انذكر. Let's go to another example. We have the coat is new, she is wearing it today. So let's start هسع. أول إشي لازم أعمله miss to find the noun that was mentioned in both sentences. And here you can see that the coat and the pronoun that refers to the coat, it, is the mutual thing أو the noun that was mentioned in both sentences. وما تنسي miss، مش شرط إني أنا أشوف الاسم نفسه كاسم صريح بالجملتين، ممكن أشوف اسم وأشوف بالطرف الثاني ضمير برجع له. طيب نيجي هنا the coat بدي أحكي معلومات عنه، هاي المعلومات رح تكون من الجملة الثانية بعد حذف الاسم المشترك. The coat رح أشير له بال relative pronoun which، فرح تصير the coat which she is wearing today، وبنرجع هنا is new. The coat which she is wearing today is new. وما تنسي تاسع، بما إنه هون عندي defining clause بإمكاني أستبدل which ب that. ليه حددتها إني أنا defining عندي؟ لأني ما كنت رح أعرف which coat يا تاسع إلا بعد ما أعطيت المعلومة عنه، واللي كانت معلومة أساسية إنه the one that she is wearing today. طيب let's go to another example. I told you about the woman, she lives next door. Again, we want to find the noun that was mentioned in both sentences. وهنا في عندي miss the woman and she. عندي the woman كاسم وفي عندي she ك pronoun برجع على ال woman. فهون كان عندي الاسم المشترك the woman، لحتى أشير لل woman لازم أستخدم relative pronoun who. So I told you about the woman، بدي أستخدم الجملة الأولى كاملة وأتوقف عند الاسم المشترك، فرح أستخدمها كاملة بما إنه الاسم المشترك هو آخر كلمة عندي، فرح تصير I told you about the woman who، بحذف الاسم المشترك من الجملة الثانية، who lives next door. I told you about the woman who lives next door. وهون تاسع لازم أشوف لو أنا توقفت عند I told you about the woman رح يكون عندي السؤال which woman، مين هي المرأة اللي أنت حكيت لي عنها، وبالتالي كانت إخباري بأنه أنا بحكي عن المرأة اللي بتعيش بجانبنا أو بيتها بجانبنا كانت معلومة أساسية، لأنها معلومة أساسية كان نوع relative clause عندي هنا defining. وما تنسي miss بما إنه defining فأنا بإمكاني إني أستبدل who ب that. Okay, let's move to the second sentence or the next sentence. Do you know the boy? His mother is a doctor. طيب نيجي هون miss، هون اللي بيختلف عندي إنه كان في عندي بدل two sentences we have a question and a sentence، بمعنى إنه أنا في عندي question سؤال وفي عندي statement اللي هي جملة عادية. رح أجي miss أطبق نفس الخطوات، ما رح يختلف عندي أي إشي. Do you know the boy? His mother is a doctor. هون بدي أشوف miss الجملة المشتركة أو عفوا الكلمة المشتركة عندي هي the boy and his، لأنه هون his mother is a doctor أصلها the boy's mother is a doctor. هون كان في عندي miss ضمير ملكية، معناته أنا رح أستخدم whose as a relative pronoun. ما تنسي تاسع. نبدأ بالجملة الأولى، بننزلها لحد الاسم المشترك. Do you know the boy؟ بستخدم ال relative pronoun، اتفقنا انه هون رح نستخدم whose. So do you know the boy whose. بروح على الجملة الثانية، بنزلها بدون الاسم المشترك. Do you know the boy whose mother is a doctor؟ وبما انه هون كنت انا بسأل، فرح انهي جملتي ب question mark بدل ال full stop. Do you know the boy whose mother is a doctor؟ وهون كانت عندي miss، بما إني ما عرفت which boy we are talking about إلا لما أعطيت معلومة that his mother is a doctor، فرح تكون عندي هون defining clause. Another one. أحمد is my friend, his mother is a doctor. هلا شوفي miss هون إنه أنا عندي جملة تانية هي نفسها، لكن بدي أفرجيكي كيف بيصير الاختلاف بين ال defining وال non defining clause. أحمد is my friend, his mother is a doctor. هون بتشوفي تاسع إنه we have the noun that is mentioned in the sentences, in both sentences is أحمد, and the pronoun that refers to أحمد اللي هو his, which is تاسع a possessive pronoun. كان عندي ضمير ملكية. كالعادة تاسع رح أبدأ بالجملة الأولى لعند نهاية الاسم المشترك. الاسم المشترك هون عندي أحمد، فرح أنزل أحمد فقط. أحمد، بروح لل relative pronoun. هون بما إنه عندي ضمير ملكية، فرح يكون ال relative pronoun المستخدم هو whose. So أحمد whose mother is a doctor is my friend. كمان مرة miss، رح نبدأ بالاسم المشترك لنهايته، يعني هون بما إنه عندي كان أول كلمة رح أتوقف عند أول كلمة فقط. أحمد بدي أعطي معلومات عنه من الجملة الثانية، لكن بعد حذف الاسم المشترك اللي هو هون كان عندي ضمير، وبعد إضافة ال relative pronoun، فرح تصير أحمد whose mother is a doctor. بدي أرجع للجملة الأولى أشوف إذا ضل فيها إشي أنا ما نزلته. Is my friend. وهون miss، بما إني أنا بعرف أحمد إنه he is my friend without telling you that his mother is a doctor، فمعناته هاي المعلومة إضافية، وبالتالي هون ال relative pronoun، ال relative clause عفوا، عندي هي non-defining relative clause. Okay, let's go to the last sentence. I remember the restaurant very well. We met our friends at that restaurant. وهون عندك تاسع الاسم المشترك كان صريح، بمعنى إنه كان عندي restaurant وعندي بالجملة الثانية كمان restaurant، بمعنى إنه ما كان في عندي pronoun يدل عليه، وإنما الاسم نفسه انذكر مرتين. Okay, I remember the restaurant very well. We met our friends at that restaurant. هون في عندي رح نعمل كالمعتاد تاسع، رح أنزل بالجملة الأولى لعند الاسم المشترك. So I remember الاسم المشترك the restaurant وأتوقف هون. بدي أشوف miss، the restaurant ممكن إني أنا أعبر عنها ك relative pronoun باستخدام which أو باستخدام where، إما كاعتباره كمبنى فبستخدم معه which، أو اعتباره كمكان بستخدم معه where. وأنا علمتك تاسع إنه لحتى تتأكدي إذا لازم أستخدم where، اعملي سؤال بتبديه ب WH question where، يعني بمعنى Where did you meet your friend؟ رح يكون الجواب at the restaurant. معناته هون رح استخدم relative pronoun where، ما رح استخدم which. فرح تصير عندي I remember the restaurant where، رح أنزل relative pronoun، بعد ال relative pronoun رح استخدم relative clause اللي رح أخذها من هون بعد حذف الاسم المشترك. فرح تصير I remember the restaurant where we met our friends، بنخلص هون very well. فما تنسي حذفنا الاسم المشترك وعطينا المعلومات الباقية. وهون بما إني أنا ما عرفت عن restaurant أو which restaurant إلا بعد ما خبرتك إنه it is the restaurant أو the one where we met our friend، كانت عندي defining clause، بمعنى إنه المعلومة اللي موجودة عندي we met our friend كانت هي معلومة أساسية مش معلومة إضافية، ما بستطيع إني أستغني عنها، وإذا استغنيت عنها رح يكون فهمي للجملة أو للاسم اللي موجود بالجملة اللي هو restaurant ناقص. وهيك تاسع بتكون نهاية درسي لليوم. Have a good day and thank you for watching.